Bhuiáte. Cíanas me. Tá go bhaingi agus a sílar fada mochrumpí. Pé duine rinne seo go maithe dhéagóirí. Fillan an fáil ar an bhailire. Níon an tean chial. Bhí Rosanna na bláine airlaí. Son Jay. Níl tad ar rólas an go fóil. Níl mé fiú chun an chorpa echa go Jeannie Staney. Deir dancing gur be an Rose an blobby eisle mám. Spralum siad. Nach bravraid. Tá man cosúil am am ar an gleisian. Bhrálinn ar máthair fuisca chéra, sinna méid. Sinna méid a háan le riomh. Ná gin dearmad ar sin. Ó, súlaíon dearb there. Deir stifh go leis leir na hisismar ar fad thrééis an Chulcrans mart. Di mórt ba? Ó, tá brona mar hiach, tam glóthach ar an mórt? Bresin tú doc le gúni. Deir cosúil am. Níl an blas cosú le ar máthair chéra. Tá an cheol agamart ach tá síl amsa chumá. Sin gur dear mám cumá. Strissa mu a dain le tin agus fáil. Agus cut. Se sníanta. Se benú didí let. Ceach chun na levels? Ó é, tá, levels sé de bheith. Tuas ó flaharta? Se. Tá cúpla ceis le chuid agannart faoin cailín taíra, céar ní warchu. A bhiste le teach lomcha go dtíon stáisiún le a hel? Ceach me go fléimú chuile hort le hána. A sin sáhar macra éontas idir an bherrteagaí, cúplar chláig saneacha sé éire. Nis, muna bhs geirteach go tilteanach, tá man an uáil. Brand na chun rá mar sin. Go des. Crén na cofsan is, bhhair is tí. Ó nó ná dtíana se ná dtíana.